Kadi yimɓe ɓen kala lanndiiɗo ma inna ko min jombo ma addi. Tawi no mi murtine de. Mi yaha mi haalta ɗum ɗo. Ñande wowluɗaa ɗum kadi o a bambay korteeru. Hakkunde en Allah mi haalta ɗum. Si a wowli tun a bambay korteeru, ɗum kadi mi laaɓante. Hakkunde en Allah mi haalta ɗum. Voilà. Mi ndaarayno. Inne ko onon jomboy lan ka men addi lan. A faami ka? Ñepp déjà ñanga sele haalugol ɗum ɗon haa goɗɗo arano bakiti jooni jento ɗum ɗon. Laba kan haala ɗon junjoya ka. Jooni non, mi faala yaade mi moƴƴina bidoru nasi mi yarne. Fii yaa jooɗo hara nokku a yaata. Hannde si miɗo gerude ma mi suuɗataa ma, non mi suuɗataa mi laaɓante. Woy, en aldi non nane mi, en aldi on gerataa lan ka. Mi gerataa ma fii goɗɗum, kono mi gerete fii ta janfo lan. Ah, de mi janfotaako, hay so on waɗaali ɗum ɗon. On huɗanike lan in ɗon on ɗuma on gerataa lan, hay so on waɗaali ɗum ɗon. Billahi mi janfotaako. En aldi en fottani ɗum ɗon, onon kadi sele ɗum. On anndi hannde kay fii mon ngo mi waɗi dow. Non. Billahi mi gayni on hiɗude goy hannde kadi. Ñaambu jooɗo mi jonni. Non, taw waɗ ɗum ɗon. Billahi min mi gayni on hiɗude hannde kadi. Kala ko wowluɗaa ɗo mi ñamminte. Min kala debbo mo mi wonta, miɗo mari 370 femmes, ɓe fof mi ñamminte. Mi ñamminte. Hein? Jooni ko forcé goy awa alani. O way jooni en aldi en fotti. Jooni en yiyay on siɗa iwa ɗo. Accee waɗugol ɗum, tawi waɗindir ɗum. A ñaamay. A ñaamay, ko si a ñaamay hiɗa anndi. E si a ñaamay hara a annda. Jooni mi hiɗay on, hay so on waɗaa ɗum ɗo. Min miɗo hiɗi on. Hakkunde Allah mi añataa on. Mi ñamminte goy. Hay so ñamminaa lan, sele ɗo, min mi anndaa on ɗum ɗo. Si mi tultiniima ñammin. Min mi wowtaa ɗum ɗon, hay so ñamminaa lan. Wonaa ko ɗo non a fuɗɗotoo ni piiji kesi. Naa ko wowtuɗaa tun jokketee ɗo. A naati e piiji kesi. So min mi selii ɓe to mi jokki on ko giggol goy. Maa ɗum mi selataano on ɗo mi jokkan. Parce que kanko jomboy lan to addi. Awa a yi'ay sa ronka ñaam. Maa mi selataano ɓen ɗon goy mi jokkan ko giggol waɗi ɗum ɗo. Maa mi selataano ɓe dey. Eyyo, kamɓe yehi teŋoy lan addi onon fu so on teŋal lan. On jattu ɓe jum. Gasi haala ko e soɓɓundu jaabetee. Ko honɗum yewtuɗen ɗo jooni? Walaa e goɗɗo nan ɗum ka. Pourquoi a wowluɗaa? Sa yiɗo min ni mi ñamminte ko parce que ñande goo min kadi a wowloya wiya ko woɓɓe jombuno ma addi mi murti ma. Kono waɗi haa mi wowlti ka ɗo jooni parce que en haaldi mi haalta hannde kadi. Kono waɗi haa mi haalti ɗum ɗo. Ay daari ɗo. Ƴumo sokotoonde no ɗo ka. No ɗon. No juutiti ka. Daari siɗa mari suga ɗum debbo alaa ɗum. Hatta mi ñammi. Debbo alaa ɗum. Ay, mi jeeji on. Mi wi'i debbo alaa foro hun. Gaare taw oto mon ngon haa gayne yewtugol. Mi ñamminte goy. Gaare taw oto mon. Eye. Gaare taw abbe. E yahay suwaare ka, e yahay suwaare ka, e yahay. Ye min o découragé la mi alaa yaade hay nokku. Awa buusi ɗon jooni, tippoyɗaa. Gaare fii Allah. Mi ñamminte, mi ñamminte soro kuna goy. Soro kuna jooni. Awa abbe. Teli. Teli Baylo. Teli Baylo. Naam. Ko homɓe? Ko min mawɗo ma on. Ça va? Ça va. Nanata France. Ene an hakkunde ma e Allah. Bii mi ronu ma. A defataa ɓama kun naɓaa ka an. A tefataa ko honto moodi ma woniri. Min mi tawa mi aru mi artira ñalaande hannde o. Ɓay an a tefaa ko honto mi woni. A tefaa si tawi mi fali ma, mi aali ma, mi joldu. Hiɗa jokki haaju ma, tu es là, tu es en train de bouffer de l'argent. Hein? A tefataa où est ton mari? Est-ce que ton mari, il vit bien? A haajaaka, tu es là tranquillement, tu croises votre bras, et c'est pas bon du tout. C'est pas bon, c'est pas comme ça, hein. Il faut chercher ton mari deux fois. Naɓanaa mo manger. Tu me donnes mon manger, hein? Min mi tawa mi artir ñalaande ta mi ñaamu hakke ma. On gayni? Mi gaynata ñande mi gayni wala miɗo ka ngayka. Ko hombo ronuɗon? Kaa ko hombo jombuɗon? Ah, ko min njaggu ni goy. Mi tefaa goy si ko hinaa njaggu maa ko njaggu. Ko min goy njaggu ni. Ko hombo humi dewgal hakkunde men? A Teli Baylo ko min goy ni. Hiɗa jonni lan ko mi rottana ma, ka hiɗa jonni lan ko mi okkora ma ñaama? Ko ɓe wi'ata lan, ɓe. Min mi wi'ataa ma, mi innataa on ɓe fus. Ɓay hinaa on moodi an hannde, hinaa on moodi an janngo. Mi innaali miɗo faalaa on hannde kala janngo. Toni moodi ma. Mi innaali miɗo faalaa on. Ɓaa non min mi wi'i miɗo faala ma. Heƴon ka mon. Mi heƴa ka moodi am accilan ɗon. Mi heƴa ton min miɗo faala ma. Amin mi faalaaka on. Teli. Teli mi sunnay ñakkooru, mi sunnay ñakkooru e ndu suudu ma. Mi sunnay ñakko e ndu suudu ma. Fii honɗun dewgal ñande o ñande haala. Dewgal ngal mi yangani. Halduden fottuden a ronaama gila ɗoo. Ko an dartotoo lan yewtanmi ɗi Teli Bayillo. Min hiɗa anndi ko honno mi nonnirnoo ko wowluɗaa ɗon kon. A hulaari Alla. Hiɗon anndi ko honno mi wowliri ɗum, mi nonniri ɗum. Ko ɓay hiɗon, ɓay mi yehi hanka mooɗon, hiɗon jogii himpaare. Ko ton ferto lanndaano ɗon, ko ɗum mi nonniri ɗum ɗon. Ɓay non hannde on ari on tawi lan ka an. Mi wowlnay on ko mi faalaa, mi tutta ko mi faalaa, mi waɗa ko mi faalaa. Ñalaande artata. Few. Teli Bayillo. Mi faalaaka. Teli Bayillo a yeggiti ko enen ɗiɗo yewtuɗen. Min jamaa on wayran tun mi waylaaki taw. Ɓay non mi memminaari programme ji en ɗin, mi wowli kala ka debbo woni ɗo. Kala ka debbo woni ɗo mo jombaaka, mi jombay mo. Je parlais et je répétais. Mi wi'i miɗo mari 370 femmes. Mi haajaaka e naɓugol teŋe. Kala mo mi yi'i tawi welii lan, jokkay lan tun. An mi wi'a ma hii, mi ronii ma. En poosoɗaa. Few. Awa en tokki. Few non. Enen ɗiɗo en tokki. Ko onon mi yi'i jomboowo yawtina sariya Islaamu. Mi wi'i. Ko onon tun mi yi'i. En siiñi enen ɗiɗo ko bare e ñaari siiñuno. Siiñen nani. Mi wi'i en tokki. Ko min non wi'i en yiiday. En siiñi non enen ɗiɗo ko bare e ndowru siiñi kon. Min si tawi ko min imposotoɗaa, min jaggu. Jamaa on wayran tun mi waylaaki. No anndunoɗaa miɗo piƴƴitori non, miɗo piƴƴitii haa jooni. Si on tigi non wi'ii waɗataa ko mi faalaa kon, mi piƴƴitoto kadi e hoore o tigi. Mi changeaare. Ka dambugal lan. Mi changeaare et puis je n'ai pas changé. Ko honɗun itti on ka mon addi on ka dambugal an ɗo, innon on piƴƴitoto e yam? Ko artirgol ñalaande. Min no mi faalaaka. Ah, mi artira ñalaande, forcé. Eh. Ay, si en yewta. Min koy, min, mone, se en ñalli. Kala yi'uɗo en ɗo no anndi peera on selli. Sellaali fus. Awa, ayi. Sellaali. He, imme hoto. Na eɗen ñallude. Imme hoto. Yaha non. Imme hoto. Awa, mi yahii goy. Awa, yehi. Fow e mon en ñalli. Awa, hara on artaali ɗo. Ñande o mi aray kermondiren. Fow anndi en. Mi inni hara on artaali. Sokku non. Wata on sakku kan. Oh, eh. Wata on sakku kan ga kan. Oh. Je suis ton mari, quand je suis pas ton mari. Awa sotte non yewten. Sotte yewten? Je suis ton mari ka. Je suis ton mari, yaati. Je suis ton mari. Awa. Jooni. Sotte non jooni kan. E ko min e ɓeyngu an ukkodi. Na alaa ton. Madan on. Hono e madan mo hombo ukkodi? Miɗo ni no ɗo, hari non mo faala la yawa. Ɓay ɗon alaa di, madan. Na. O debbo ɗo kadi o ronii mo. Mi ronii mo, miɗo mari 370 femmes. Ii, ɓe jombiino lan. Kono. Ono rewɓe on harta? Teli Bayillo. Na. Sotte tan mi yawo ɗo, madame. Mi waɗiima seede dewgal ngal. Haalan mo ɗon Teli. Yaltine mo tawde haa mi yiya mo. Na yo waɗan seede. Teli. Sotte ɗon mi haalanay. Haalanii mo ɗon. E yo, mi anndi ko e debbo daɓɓo. Ɓe jombiino lan nani. Haray ko an woni seede dewgal ngal haa ka yaha wonani. Wala ko an woni seede o. A nani? Ko ton jaɓi. A bambay korteeru sa wiyaari aw. Ah, mi jaɓi. Ka mi fiɗi. O, accu ɗon. Accu ɗon. Teli Bayillo. Na. Eyo, sotti. Eyo. Madame. Ko madame on ni? On roni o ɗo kadi. Madame, ko moodi mon ni? Wi'u hii. Yo? Ɓe ɓenni forcé ɓe ronay lan. Ko forcé ka ko moodi mon ni. Ah, Alla pensoyte goy. A anndi a wi'i a woni seede dewgal ngal. Ko mi woni seede. Min on non. Na o tigi woni ƴetta ka hunduko ma. Mi wonay tun woni. Alaa non ka ɓernde. Baaba hey. Fonde nga tun yewten. Wonaa on saan ɗo haa korte hewtan mi de. Fonde nga tun yewten. Korte saamay ɗo jooni kadi. Ko moodi an kono hey, faamu tun. A ndaaray lan goy. On innan ko moodi an. Faamu tun ka haa o gayna lan dokkude, parce que so dokki lan moƴƴana. Si tawi ko dokkindiri on, ko waawi puusaade sera. Wonaa ko anndi ko sabu mon ngol, so on dokkay lan ɗo korteeru, haray ko sabu mooɗon, parce que ko onon wi'i hiɗon faalaa mo. Ko min nelan ma. Wonaa fii so tawi on anndaa koton jaggu. Koton jaggu ko e mawɓe rewɓe tun jokki. On ari on nunnanii koton jaggu. Mi ari mi fallike e mon ɗo. Mi waɗi lan seede fii mariage mon on ɗo. On waawataa wi'ude wondema hinaa moodi mon haa ɓe fawa mi ɗo, immo mi yi'ii ma. Ɗum alaa ton. Mi nelane ɗo on. Mi feƴƴayno wonnoo goy. Ɗo kono ko ɗo tun woni laawol ngol. Habbe koton jaggu. Habbe tun. Mi lanndi ma si tawi ko ɗo woni laawol ngol. Ma sa tawdi menen mi yewtay ɓe woni. Min mi walla on accee dey. Wonaa accee ko ɗum wasi min ni habbe koton jaggu. Habbe e oton naade fiɗo habbe tun. Habbe tun koton jaggu. Habbe tun. Habbe tun. Mi fiɗete cenke. Moodi mon ni ka. A tawdi men ɗo. Mi woni seede haa ɲande mum ɗum ɗo. Eey, a tawdu men meɗen darɗo ka ko kamɓe tun. Ko ɗo mi tawi koton jaggu hino wonde. Wiɗa nder ɗon hii. Ko honto tawɗaa lan ma tawɗaa ɓee ɗo? Hiɗa inna seedi ɗo jewle, jewle fenaandeeje. Koton jaggu. Ko sonna mon ka. Mi woni seede ko sonna mon. Ko ɗum. Awa haɗe. Sinaa si a accaali ko ɗo mi ɲamminta ma bento jooni. Min ko neeniraaɓe an ni. Ko ɗo mi tawnoo ɓe. Moodi maɓɓe miɗen yannguduno. Ko menen ɓe nelayno ƴoggol ndiyan e waati hun. Min ƴoogana ɓe ndiyan. Kamɓe non, so tawi ɓe nanngi lan, ɓe seeri sabu mooɗon. Min mi ara wonno, mi feƴƴayno wonno. Eyo, min mi feƴƴayno wonno. Jooni haray ka tigi tigi mi woni seede mooɗon. Jaaraama. Teli Baylo, ko Kumba Labaaɗo ɓe wiyayno ma. Mi sansi, mi wi'i Teli Baylo. Ɗon anndi no ko ɗum waɗi. Yee hoto ngacci ɗo lange Kumba Kaanaru angu. Mi accata. Itton, ƴetton, haɓoron Teli Baylo on, yaadon e mun ton. Mi wi'i Kumba Labaaɗo. Jooni de ko Teli Baylo wi'eteɗaa, sansi innde. Mi yahay haa ka nan bente, biro ma, mi wowla, mi wi'a mi roniima. Si mi roniima, mi roniima. Nan bente no anndi, belaneteere no anndi. Teddungal ɗo ma, ko ɗum non mi haalta. Sa wi'i non na ɗum watta seede dewgal ngal heɓike en tokkondiray ɗo tun mi nodda mo kadi. Awa noddi. Awa hara mi yiitaali on ka dambugal on ɗon, ɗo, an ɗo nani? Tuuru ma hewtaali, so tuuru ma hewtii mi aray. Tuuru a 170 femmes kala si mi yehi ka mum mi aray ɗo. Mi faalaaka ma. Ah, non min miɗo faala. Faalaaka ma ta tepputu ko an ɗo.